Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay kan biagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Joliet, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, makablaawan man pay dagiti sumaganad. Ni Ma'am Jovina Neve, ni Ma'am Roda, ni Ma'am Cheryl Ripolesa, Pineapple, ni Ma'am Marilo Alcalde dita Hong Kong, ni Ma'am Daliasat, ni M. Heidi, Ma'am Luz Sawadan, ni Ma'am Judith Aloba, ni Ma'am Alona Maloyo, ken ni Ma'am Pisces Girl. Nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin iti ingkay panagdengdengeg. Panag-subscribe ken panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, inta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Joliet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, aklonak a nagbalinak matidi nga irresponsable nga inakan asawa. Nabaybayak ti pamilyak iti panawen nga naadikak iti sugal ken arak. Tallo ti nagbalin nga anak mi iti asawak. Ngamdak sanggasat gapu tanasapa apimusay ti inauna nga anak mi gapu iti sakit. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, makalawas kalpasan ti tabon ti anak mi ken ni Harold. Harold! Lukatam man tiri daw. Lukatam tiri daw, kunak! Unay matabayag mo namang ilukat itiri daw. Tayak pa'y lang agtuk-tuk-tok. Nagapgapam kami ni Aya, Juliet. Kapangita ka lang nga sumangpat. Naka na, Aya. Awan, oras ko amang sungbat ka na kita salud-sudam. Aglisi ka man itidalan ko. Juliet. Nagtungit kami kadagiti kukumarik. Kalpasan na, naginom kami laang matbasit. Anya pa iti damagam. Ada ka di reklamom? Saan na sayati kastang raramidang pakat? Kanayin naman ti panagsugal kan panaginom mo. Hapay, ada ka di madting aramidag? Saan ka di mabalin nga agragsak? Say-sayangam laang ti kwarta, iti panagsugsugal mo. Ato iti kwarta. Sumardang ka sumana. Negore ka man. Nangarami ti dito akarta. Siyempre! Nangabakak iti sugal. Apay kapoy. Ada kwarta mon. Iso nga sumardeng kan. Sardengan ako na damdamagan. Kaya't kuntiagin na. Nay tatang. Da kayo matgayam ti adda dito'y balay. Anya ti dakas nga angin anang iturong ka da kayo dito'y. Agtala ka man, Juliet. Ay, awan babain mo. Babae ka pa imut ka raw. Kastaki din ti aramid mo. Imbes sa sikat ti mga sikaso kadag ti anak yaw. Isaan mo tati asawam kit din. Ay, kaya't mo sama ti mapapanaw. Ha? Balay mi da ito'y tatang. Sakit din ti papanawan niyo. Da kayo ati rumba nga pumanaw. Nagbastos ka matan amanugan. Laglagi pa nyo nagpamilyan ti anak nyo, tatang. Iso nga awan nga ruden bibiyang nyo kada kami. Ay, agtanda ka man, Juliet. Ang mga no, mariswan ka na. Gusto na itong tatang.
Ala, umunag ka ni tisilid ta, Juliet. Yung ka maturugan, tap na mausawan ka. Nasaysayat, May. Ito nagringak. Tsakon kaya ta makita ti rupam dito, ya. Ay na! Huh! Makapa-high blood ay ta asawam, Harold. Ay, pagbagaam ti asawam, mga nudyak makapag-spray na. Makabir ka. Ay, Harold, anak. Nanang, makalawas lang iti napalapas manipot na itabon day di Rojan. Saan ko pa'y analiwliwag ti sa ngamatoy. Inikanak man ti Diyos ti baro panubok. Ay, amok ka ba alam day ta, anak? Di ka agdanag. Masigurado ka makabiro kamatla nga dagos iti baro at trabahom. Ay, no apay mo't ngamin nga itaag pa lang naawanan ti trabaho. No kaano ka sa pulak ti kwartanan. Ay, hindi ka agdanag kunakmat. Sana bali, tatulungan da ka iti amam. Nakababay nun kada kayo kinitatang. Nanang, anong ti utang ko kada kayo? Diyan kaya tagbalin na, pabigat ka na kayo, nanang. Ay na, di mon panunutan day ta, anak. Amumat nga agmay-may sa kalaang nga anak may kanitatang mo. Sinungay ko matimang tulong ken ka no saan ada kami matlaang iti amam. Nanang, Ngamnay, kita ama, nakaslamatan ito rayan na kati asawam. Di ka kumaagbalin a bulsa, kanak. Amang ano day ta nalabas, apanagayat mo di ta asawam, ti mangisagmaktukan ka. Awan san ti pagbalbaliwan di asawam. Oh, taya. Taya kayon. Ah? Oh, Harold, anya der aramidam dito eh? adak dito, itap nga yawid kan. Anya? Ay, saan? Saan kami pa yan alpas? Oh my God, agawid tan ko na! Harold, ibatanak di nakguyudan na kasta! Ay, sanak pa nga gawid ko nakmat! Tas makita mat saan kami pa yan alpas! Tsak pa'y nangabak! Kaya't mo manukin saan. Basta agawid tan, nauwatam! Ay, nyamatan! Di nakguyudan ko nakmat! Ibatanak! Hoy, di mo nga min pilitan o di na kaya ti sumunod king ka! Mabalin ka di, ha? Di kay pakibiyangan ka na kami. Problema mi dito yung agasawa. Kin maysa, di yung man isungsung ti asawa nga agsugal ka na ginom. Oh my God, Juliet! Agawitan! Di mo oray na makapungtotak. Oh my God! Oh my God! Makapasurun ka na talaga, Harold! Oray sak, Juliet. Masursurunak matalking ka. Apay ayati mo saktangan ti panagsugsugal mo. Agrigrigat tayo lang arutan. Maisapar mo pa ilang ti mapanagsugal. Day tangarod kat! Iso nga mapanak agsugsugal, tawan mat maited mo a kwarta kanyak. No kahit mo ti kakwarta, di agbiro ka ti trabahom. Saan nakastama pan kakit di makisugsugal? Wow! No agsaw ka kasla damat trabaho ma. Oy, nalipatam samatan. Mano abolan nga wan trabaho man niya? Umas-asa ka matlang kadagiti dadakkel mo? Di mo ibaw inti saritaan ta, Julian. Apay anya launay aya, di adda di ta sugalan. Nga di mo mapanawan, ha? Amom ka di, nga gapoy ti panagsugsugal mo. Mabaybay amon ti obligasyon mo kas asawa kan ina kadagiti anak ta. Kita man ti napasamak kini Rojan. Natay ti anak ta gapo ti panagbaybayan mo. Di mo ipabasol kanyak ti panakatay ni Rojan. Tano adda ko mainted mo a kwarta, nayapan ko kumaadagos sa ospital. Mangmang tudak mo't idiking kati kwarta. Ngamanya ti naramid mo. Mapan mo lang ipapaabak iti sugal, isung awan pulos ornong tayo. Ay, makauma pa nagbiag. Agsaksakit ti anak ta. Ngamjak pa'y pulos nakita nga inasikason. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Talagang nga sikati gapuanan amin akamalasan iti pamilya tayo, Juliet! Ada ka ti parikot pare. Awan pare. Chill-chill lang.
Ay, sus. Di ka nagdibak, pare. Ni ka ni Juliet, ha? Kanahin nga iso ti parikot ko, pare. Ay, nagkapoy ka na ya. No kastamad lang, pare. Sinaa mo, ti asawam. Tapnoy ti kasta. Agbakasyon mo ti panunot mo. Gapoy ti sakit nga ipapay ti asawam king ka, pare. Pare. Ayun gayam. Di mo nagbibiro kay ti trabaho. Kung nga rod, pare. Nakadam mo. Agbibiro kami ti fitness gym instructor ti gym. Papayak. Panakita ka physically ka mo. Physical fit gayam. Mag-looks mo na nagtaraki ka pa niya. So nga mo kakabailam. Sigurado nga qualified ka iti criteria ken standard ti Jimmy. Niya pare, interesado ka kadi, ha? Ay, agduan abulan manipod nagtrabaho ni Harold iti dayja Jim. Manipod matidin. Saanan matatao dito'y balay. Kan dis oras ang tirabi nga awid. Makadlawak sana. Dan samat dan sabaling aramin ti asawak. Nasa papaymat. Ni nga ta Harold daytan. Manloktan ti Rida. Hay, pasensya ka na pirin. No imaya kiti kas tuwing nga oras. Si kamat gayam, friend. Umunag ka. Ay, wala mo ka. Sika. Apay. Ada ka di parikot. Kuha pirin. Ningamin na doon sana. Ha? Nadamag kong agpapa-advise ka no. Iti kaanakan na nga attorney. No, anya ka no tirumba nga ikasuking ka. Ay, nako. Kapit saan mo pa nagbayad iti utang mo king kuanay. Delikado, Mari. Ay, ada kan kuana. No, idarumnak. Diyak mat itarayan ti utang ko kan kuana. Medyo gipitak pa'y lang amin ita. Awan pa'y diskitar. Iso diyak pa'y makabayad ita. Saan ka kadya mabutang? Ay na, friend. Awan darum mga pagbut nga. Kas nakon. Diyak mat itarayan dagiti utang ko. Agbayad ak to into na dakwartak. Dayta ka dilang ti mayam dito eh. Wait, friend Ada pa'y may saprin. Agtrabaho ti kaanak ka kiti Jim pangpanggedan mo ti asawam. Iso makitkita na ti asawa mi jay. Kat ati bagaking ka pa yan. Anyamat dayta nga imbaganakan ka. Prena ha? Di ka makmaklaat. Wen. Ngam ti babae nga aking kuka ti Jim. Kat, ay sos! Karelasyon ka no ti asawa. Anya? Harold, ikarik, agbalbaliw akon. Sana kun nga agsugal kan uminom iti arak. Promise. Di na kumamat panawan, Harold. Pangaasim. Ay, ayatan kalakay. Pagkawanan na kumahan. Pasensya kan, Juliet. Ngam di ka na ayatan. Kapo ka ditadan sa baling ay ayatam. Ni Venus. Tibos mo nga kinkuko iti Jem. Kasta ka di. Wan, Juliet. Agin inayat kami kini Venus. Kitagtin na kami. Lumipapanmat ka dagiti anak ta. Dananang kang tatang ti mga iwan kadawada. Saan mo idaa mabaling nga alaan? Aging ka saan kang agbalbaliw. Kan di mo mabayaran dagiti nakautangam. Di mo amuno kasano kasakit kanya kamangagan. Ngadan sa baling ay ayatam, Harold. Si kamot lang ti makagamo. No apay nga namin pinsanan na po ko ti panagayat ko king ka. Sika tinangiduron kanya tapno madayo ti riknaking ka. Kit makapiro ka kiti sa bali. Harold. Pasensya ka. Ngan pud ka konti relasyon ta. Kas agasawa. Kasanuwag paitan. Napukaw ko matanti pamilya ka. Basol ko ti amin. No di mga kumaydi ka ni Harold. Saan ko manapasamak ti kastoy ti pamilya binukalmi. Binaybayak ti asawa kandag iti anak ko. Inununak ti panagsusugal ko. Iso nga'y madayo ti riknada kanya. Uwen, prien. Talaga basol mo ti amin.
Angam, saan pa'y matkidya na lado ti amin? Nagbalbaliw kan. Mga barwanan ka, pren. Wan, agbalbaliw akon. Isardeng kong dagiti bisyok. Ti parikot ko ita. Kitno kasano ang mabayadak dagiti utang ko. Ay na, pren. Mati kamakabiro ka, iti pamuspusan, tapno mabayadam dagiti utang mo. Kabalam dayta si kapay, madadalti beauty, sangit ka sangit. Sapay ko pren, tadi si Dido kan ngagbalbaliw. Di mo kumaurayan ang madadaal ti biyag mo, gapo ka dagiti bisyom. Wan, disidido ak ngagbalbaliw. Kaputa kayat ko nga agsublimat lang iti puder ko dagiti anak ko. Tulungan ako mapren, pangasim. Ay, pren, awan pari ko ti dayta. Di ka madanagan, pren. Adak lang dito ay si sasagana akang mang tulong king ka. Isustunan na, pren. Matadal dayta beauty. Ay, nako, congrats! Successful the online business mo, friend. Ay, nako. Saan nga agbalin successful da ito, no? Saan aga po ititulong mo, friend? Ay, nako. Agyaman ako na ikan ka, friend, Amhom, itilasod ti 8 abulan asimrekak iti reselling kan online business. Adamat tan basit nga ornong ko. Kat ininot ko mata na mabaybayadan dagiti utang ko. Awan na yaman na, friend. Day takat ka pumatlaang iti panaga sa lukag mo. Ay, nako, nanagsakak para kayong friend. Nang runak at awanan bisyo. May nako, namin pinsan ka na nagbali. Aywan, friend. Saan akon nga agsugal kan agbartek. Ay, true, friend. May sak itan a business woman. Ay, congrats. Para kayong ka. Ayun gayam. Nakasaritam ka din ti katugangam? Wen, kati ko na dananang kantatang. Mabalin ko kanon nga alaan dagiti anak ko. Okay kami matan ka dagiti katugangag. Wow! Nagsaya atan. O kasta, friend. Good for you, friend. Ay, kat ni Harold nga. Bay, amon day dya tao. Naragsakan iti din na ni Venus, friend. Importante, saan nga kurang iti sustento na kadagiti dua nga anak mi. Kan, okay akon. Gaputa madan na akmat lang ang dagiti anak ko. Tatang, nanang. Ay, imay kami, gapo ka na iti ubeg. Isubliman idaking ka. Mama? Mama. Nakita ba iti panagbalbaliw mo? Di pa nagsalukag mo. Iso nga isublimi nga rudan dagiti ubingken ka. Gaputa mo may asikama ti mas adaan karbengan. Ay na, agyam na kada kayo nanang. Tatang, ikarik, saan ko abaybayan dagiti apo ko yo? Agbalina kun anasayat nga inakadakwada. Kat mabalin yung latay nga umay sarungkaran iti oray anya nga oras akayat yo. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Adtoy manen to'y pagayam yo, Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak na bindisyon nga aldaw.
Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tiintay luktan ken ikkanbiag. Ditoy laang programa tayo alagipti na palabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged itinagan nga ana. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko. Mabainak kuma amang ipadrama, ngampatsyak apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal, nang runa kadagiti padak nga ina adumdum nga gita. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysan. Napudnoakan ka na. Promise, no kaya't mo agasawatan. Anya? Bakit di nakakatawa itimba ha, ana? Ay sus, nabartakan sa amatan Marco. Saan ka nabarte ka na? Pudno tayo bagbaga. Kaya't ka kami asawaan. Apay, di nakadigayan, nagbaring asawa. Ay na, bartak mo lang ang dayta, Marco. Tinasaya at agawit kan. Tani, di mo samatan ka ba ilan ti uminom? Ay, sana ka nabarte ko lang, man. Amok ti bagbagak. Nukat mo, subliakin itong bigat. Iti kasta, makapagsarita tayo tinasaya. Sika talaga, Marco. Di nakman pagluloko na kasta. Inton kwan? Mamati ka dagit ang ibagbagam. Mamati ka ngamin at budno man nga ayatan nga. Nagasaganak, nagbalbaling para kang ka, ara. Oy, friend! Oh, apay, friend. Makapag-uy ka naman, wagas. Kaslada na pati nga ibagam, anya dayta, friend. Panagkunakit talaga seryoso ni Marco ken ka, friend. Anya? Si Kamat Gladys. Apay ay aday di manan ang Marco tinalagip mo. Jak matket malagip no jak nakita itaya simrek dito'y bar. Ni, anya ti kayat mo sa one, friend. At ni Marco di tarwar, inbilin na nga ron ti panang ibagak ken ka. Anya? Wala. Agawaan ti ag-make-up dita, tarumwarkan. Tani, ororayan na ka ni Marco ijerwar. Imbagam kumaa, ta iso ti umunag dito Di na nga rod kayat. Kitayam kit di ti cellphone mo, taintiks nakakanomet. Ada nga agpaiso text na. O, makitam. Alarumwarkan tadiket matagtakan nga gururay di tao. Haklonam kit din Tapno may isimpamat din tibiyag mo, friend. Anya? Kasing kariken ka, nagsubliak. Tapno pa nagkakapudno amin nga imbagak idirabi, ana. Marco. Ay ayatan ka. Kat numanugot ka, iyawid ka. Di ka mandanagan ti kalay saka. Agyaman nak, Marco. Ang panagkunak kasan asyak ti babae aparakan ka. Ti kayat ko asawan. Sa anak ama ikari itinasinaw a panagayat mo. Amo matiklase ti trabaho, saan ka di? Ana, awan pariko ti tiday ta kanyak. Ay ayatan ka. Kat nakasaganak ang mga klunggan ka nga uray anya pa iti naglablabasan. Kasta ti kinapudnukin ka. Sayang lang day ta panagayat. Nukas kanyak ti maasawa, Marco. Amangan no agbabawi kan to kalpasan ti panagkalay sata. Saan? Yak to pulos agbabawi, ana. Pangasim. Palubusan na kumaamangayat gan ka. Ikarit. Likligak amin na bisyok. Nulakid ti umanugot ka apay kalay sa kanyak. Marco. Pangasim, ana. Di na kumamat pahayan. Agawid ta ni Jabalay. Ikarit, itad ko amin nakasapulam. Basta pumanaw ka ni Tibara pagtrabtrabawam. Ang palpaliw ta atwa,
para itinapinpinta sa masakbayan ta, kan tibuklan tanto a pamilya. Mama, iso ni Ana, nobyak. Ana, iso ni Mama. Naimbag nga orasyo, ma'am. Agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, iha. Ala, agtugaw kayo. Naimbag man, tanaan lokoy nakamatlaang ni Marco nga umay agpasyar dito'y balay, iha. Wan nga rod, ma'am. Pumilit mat ngamin. Iso nga imanugot akon, Di nakmat ngamin sardangan ti anak yo. Kasta ka di. Mama, kahit ko pagsaritahan tayo kumanti pa nagsimpami kini Ana. Marco. No siya klamay sa. Awan parikot iti dayta, iho. Ang urayan tayo pa yan ni Papam. Paawit matkit di siguro day jayan. Sige, Mama. Kahit kumat ngaminan ng isimpati biyag ko. Iso nga nasesehat siguro na agkalay sa kaming kini Ana iti kabiitan a panawen. Kayat ko tiyag trabaho, Marco. Anya? Kayat ko tiyag trabaho ko na. Pailangan nagtrabaho ka. Kahit kumpleto matanti mausar niti balay. Awanan tinas ka nagatangam. Sa bali lang tamot ang dabukod ko ang kwarta. Nakababain mat akadag iti dadakkel mo. No ultimo igatang ko iti make-up ko kat itad na. Ana, awan parikot iti day takadakwada. Bayan, tas siyak to ti mga iba ka katakwada. Ay saanan? Nakababain. Basta agtrabaho at. Saanan ko nakmat. Siya akong timangita diti kwarta ka sa pulang. Basta agtalinagad ka lang diti balay. No dinak palubusan nga trabaho. Dinak nga rudlapdan kadagiti kayat ko nga aramidan. Nakabalas ka mat. Bakit? Sa dino ti papa na? Adda sarakak at taong Marco. Asino? Kuwan. Basta, sigod abarkada. Kagap-gapo na iji abroad. Adda ka no itid na apasalubong ko. Iso ngagsarak kami. Kasta ka di? Uwan. Anya oras kang tungay nga gawid? Ni, jak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid kon adagos ti damdamagam. Di ka kadi madanagan, tagawid ak nga agawid, Marco. Iso na lang, tadyak amon no anyan to nga oras. Gatsi ka nga rod bakit? Agtext kang tulat nga rod, ha? Wan, danag mon aya. Agawid ak nga agawid. Apaman amalpas kami nga agsarak, itigayam ko. Agurit ka, Agurit ka. Pagtugawin ng may matait ka. Ay, wanan niya. Pasensya ka na. Kailiw ka nga minunay ka na. Wan, maawatan ka. Ngum di ka kumaagpailuyos itirignam. Laglagi pam nga addata dito'y bar. Awan ta iti hotel anya. Sa bagay mo, Tete. Sigang tumang amin. Ito'y tumati kaya't mo pag sinarakan ta. Imbes yung itisikot ko, masulo ka. Ay, kat agin mong tapay ang satan tumapan itan. Agin joy tapay itan. Wan mo, Tete, Impag man na pinalubusan na katasawang. Kinapod nun, di na amo nga adnaak ita dito Imbagak lang nga dasarakak agayam ko. Basta. Kung naklakid din mo santan nga kita. Among ka di, agas na unay nga iliw ko kain ka. Oh, come on. Nagadumat ababae dita na talaga akayat mo. Saan ka di, Edgar? Dahil takit nga roti parikor. Kamin talaga si kala, hindi perbiro ka.
Sigalaang ti kayat ko ang magparagsak kanya. O ala, uminom tangaludan nga uminom. Tapno makaadot. Ayun, ay, cheers! Cheers! Nene, apa yan bakit? Anya tumulus pa sama kang ga? Diyak man mo. Itay pa'y ang maditirik na. Nasakit ti rusok ko. Kan kaslang ulawak. Anya? Diyak maawatan ti marikrik na Marco. At tinasehat, kuyugan kalangan iti doktor. Iti kasta, mamuantan mo niya dahi ta amarikrik nam. Nukasta. Pudno ti atap ko, amasikog ni Ana, iho. Wan, mama. Aldan to na anak mi. Aldan to na po ko yung mama. Wan nga ron, iho. Ay kat ibagam iti asawa am taaywanan na ti inawan na. Wan, mama. Napagsaritaan min dahi tabanak. Nasaya at matgarod no kasta. Ibagam laeng, no anya dagiti masapulyo. Nang runa itata masikugan ti asawam. Iti kasta, amumimet no anya dagiti rumbang agatagan mi ken ni papam. Panag ko nagkatawanan, mama. Ipapayo man amin na masapul mi. Ken may sa, kumpleto tayo mo dito balay. Wan matkit di Bayan nyo, tatamagag to ta asawak, mama. Ang mga ano daman ang agpaiso dagiti masapul na adyak mo. Ay, maturog kan balongwan. Anak? Adda ka mo't gaya mon barok. Nangan ka katen. No saan pa'y agdiretso kalatan ni Jay kusina. Adda makan ijay. Malamdamag to na mga nanang. Ni Ana, sa dinutayan na. Awan, barok. Rimwarmot itay nalpas kami anangal daw. Aging ka ita di pa'y simangpet. Ni, sa dino ngay kano tinapanan na anak. Di namot imbag ano sa dino ti papanan na, barok. Kasta ka di. Ala, iyagyo pa ilang nga ni si Drake. Sigurado na panlog kayo na nagawaw eh. Saan mo't, barok? Okay, aklaang. Ngin kakat manganan. Sublatom to inton madamdama tagawid akmatan. Sigurado nga urayan na ko ni tatangyo. Oh, ato yung ti-order mo nga arak, Jod. Da ito'y matipulutan. Wow! Sexy! Yummy! Oh, ala, agtugaw ka matan dito'y abay ko, Ana. Danggayan nak nga uminom, tapno makaaduta. Siyempre, Jod. Makapaawis at talaga tibang lumana. Amom, kailiw ka una yan. Itatalaang manan nga kita. Lakit di taita ka na ang matmanan nga umay dito pwesto. Wan nga rod, makumi-kumak nga men iti trabaho. Sa nabali, tada ka matan dito Iwak simpay lang ti trabaho. Aginom takit di, Jod. Wana, aginom ta nga aginom, tapno makaaduta. Kalpasan na, rumwarta. Okay, cheers. Cheers. Sa dino tinagkapamana. Parbangon na. Ang kuhamar ko. Ni, nabartag ka ba eh? San mat? Nakainuma. Ay, sa dino kami na yung tinagkapuham. Sa dino kumapay. Iti sigod ang nagkapukan. Iti bar ni Madam Seni. Unay ka matanana. Kunak man no nagbalbaliw kan. Kunak man no inidjamon day tang aramid mo. Anya nagbalbaliw ngay bagbagamat, Marco? Ana, nagkalaysatan. Agasawatan. At ang anak ta. Ang maging gayta. Subsubyaan ang pailaang day jay lugar. Papay, asino ayat di mo mapanawan ijay? Ay, Marco. Ba't na nga gasawatan?
Namaon karba nga mamanglapad kanya iti kahit ko nga ramidan. Nawatama. Anya. Rumuarak no kayat ko ti rumar. Aginumak no kayat ko ti aginom. Asawa ka lang, Marco. Asawa ka lang. Iso di nakpakibibiyangan. Nawatam, ha? Anya. Malalala. Ang lisi kay tiddanan ko. Kaya't konti ginana. Lisi! Order ka pa tinuman ta, Lani. Di ka matalagan. Ato ti kordak nila, ang order ka la, siyak timagam mo. Jackson kabalan ti uminom, Marco. Adun tinainom ta. Nabarta ka kon. Mala, no di mo kaya Diyos tong arulan. Rumor talangan, Lani. Ha? Sa dino ti papananta, Marco? Mapantag hotel. Anya? Gapo ka dita makilalaki ti asawam? Agbabae ka matan, kasta? Saan ba't nga itigas na, Lani? Nabayag ba't nga araramidan ta tigas to eh? Saan ka di? Oh, come on! Amok, kaya't mo lang tiagibalas, Marco. Sige. Pagbigyan ka, tapno di mo mat ko na. Asano? Sumurot ka matlang kanikanyak. Inton madamdama. Ana. Of course. Kano akpayaya nagkadkad iti awis mo, Norman. Ayos. Yagpat man nga rodan. Nukasta lang. Oray siya kumata. Bullseye. Uminom tapain, Norman. Di ka kadiagganat. Ngamin, sol-solo na kita, Rabi. Anya, nagmayatan nga inukasta. Bagagara na katlang rod amang tagikwamanan kan ka. Cheers! Cheers! At tuyan dagiti groceries a ginatang ko para kada kayo, iho. Hindi anak, mama. Ibagam to ni Ana, ta isunti makaamu amang isin pa kada gitoy. No ada kurang, ibagayo laeng, itikasta magatang may kanipapayo. Wen ma. Apay kasta tilangam, iho. Apay, napuyat ka kadimanan. Naglalabasit ba't dagiti matam? Ha? Ay, kuha, mama. Huwag nga ron, mama. Awan gayam. Ang mga nodakor tayo dita. Ikandak man at ang aming katangak. Itaman pa'y dumawat ka. Apay, na-delay ka di manan ti sweldo yo? Awan ang trabaho, mama. Naikatakon. Kat? Awan ka din ti planom nga agsapul manan iti trabahom. Agsapulak to, mama. Agam saan pa'y nga ita. Alan iti jukit din di daw dawatag. Nagkalas sa nabiyag. Dahil nakaliti ko ng anagbalbaliw, ha, Marco? Tagiwat mo. Di ka natagani. Ang mga nadamakangagyan ka. Ay, sus! Awan mo, Marco. Talaga nga adik ka. Tagiwat mo ko lang manin. Nini. Nung may kakitin. Tangkayan na.
Amok mo talaga, kahit mo tayo ito eh. Hello, Tatang. Pasensya kayo no itakla ang amasumbatan ti awag niyo. Kakit-kitak ti cellphone ko. Umay kayo humadagos kini Marco dito'y ospital, anak kao. Ospital ko na yun, Tatang? Apay, sino tino-ospital? Ni si Drake. Anya? Dinong party motor. Abayatan ti panagay ayam na iti ikit ti kalsada itay agsapa. Anya? Kumusta ti anak ko, Tatang? Kumusta ti kasasaad na? Madamatamtamingin dagiti doktor, anak kao. O sige, taumayak di ta itamot naan. Urayan dak di tan, Tatang. Basol mo ti amin, Ana. Basol mo! Ha? Di nakpabasulan, Marco. Sika ti aking basol. Saan asyak? Sika! Basol mo! Imbes ngamin nga ay wanam kumadyanak ta. Saan? Tadda kamat itipar amakitib-tibal itagduduma alalaki. Sika! Sa dino kumatiayan mo, ha? Sa dino! No talaga kamit lang kuma. Di sika kuman tinangaw-awir iti anak ta. Sika ti ina! Iso alumbang nalaing ngarod kuma. Asika ti mga awir! Unay kayo matan. Huston day tapa nagsubsubang nyo. Agawan nyo kit diti agrubo at tamapantayo ni Diyo ospital. Agsarita kayon to itinasayaat. Inton bumaawan ti ungat tiyo. Anya nga taya ti rumbang nga aramiden tayo. Tapno agbalbali umatendag iti anak tayo abalayan. Ay, wan nga rod abalayan. Mababain kami ipaikit din kinilakay. Gapu iti kasjay ngar aramidan ti anak mi. Numuna kat isupay met ti babae. Awan met dengdenggen na. Wan nga rod. Kunak no agnakamdan. Gapu iti panakadisgrasya ni Cedric. Awan latamat. Ay, abalayan. Di dakat agyaman, tanasaya at tibiyagda. Saan dan amasapul nga agtrabaho. Gaputa itadmimat nga rod amin dagiti kasapulan da. Day takot nga rod abalayan. Ang umbay kasaritak tumanan di anak mi. Bareng dumngagmatan. Ang no saan pa'y laeng. Jaklamon abalayan. O sige, takasarita min tumamot ni Marco abalayan. Kat sapay ko ma, tadenggan damatan ti maibaga. Sakbay amala daw ti amin. Maudin da ito'y apan nakisaritak kada kayo adwa. No talaga adidak paylaang ipangag. Nasaysaya at siguro no pumanaw kayon dito'y balay. Mama. Jakon maanusan ti ugali yo adwa. Nang runa iti kanayon a panagap-apayo. Imbis nga agyaman kayo, ta ipapaay mi amin na kasapulan yo. Saan mat? Taabuswan niyo mat ti kinaanos mi kada kayo. Mama. Sikamat, Ana. Mama. Imbis nga agtalinaid ka dito'y balay amang aywan iti anak mo. Saan? Takanayon ka matarumwar. Kat inton agawid ka. Rabiin. Nabartag ka pa'y. Kasta ayamat ti aramid ti may sa apagwadan nga inakan asawa iti may sa pagtaengan, ha? Mama. Ay tama ti kanayan kung ibagakin ko, Mama. Ang iyalang-alang naman. Diyak ano pa kibibiyangan. Gaputa asawa na klaang. Kat awan karbang kamang lapad kan ko na. Iti anyaman akayat ng haramidan. May sakamat, Marco. Ha? Kunak man no kunam nagbalbaliw kan. Kunak man no kunam nga inidyamon dagiti bisyom. Saan mat tanakarkaro pa'y ngam iti sigod? Kasano? Kat kastamat gayam ter aramidan ta asawak, Mama. Banawan sang patan naklatan dito balay. Di nasaysaya atin. Asubyanak dagiti bisyok tapno patas. Saan arason day tamar ko? No talaga anasaya at mati panunot mo. Di mo aramidan ti agibalas. Mama. Kas na kunakon. Maudin day to'y apan nakisaritak kada kayo. No awan pa'y laang makitak apagbalbaliwan nyo.
Nakalukat ti ruwangan ti balay. Kat nawaya kayo a pumanaw. Pumanaw kayo nga awan pulos itugot yo no di kawis yo laeng asuot yo. Anya. Nalawag mo't siguro tinangag yo. No oras apimanaw kayo, makaammo kayo matan iti biyag yo. Agbirok kayo matan para iti bukbukod yo. Miss F, gapu iti nalaos abain ko, pinmanawak iti balay da katugangak. Nagawidak iti balay mi, ngam kaskas di nga inungong tandak matlaeng dagiti dadakkel ko. Gapu iti sakit tinakam ko, nagtalawak kat nagsubliak iti bar asigod a nagtrabahwak. Pagyamanak latta, gapu ta saan matunay a napakaruan ti anak mi iti pan naka-aksidente na. Iti agdama kat adda ita iti puder dagiti dadakkel ko ti anak mi kani Marco. Pasaray sarungkaran met ti katugangak iti balay, kastameten ti amana. Jak ammo no aginggat kaano akastoy ti sitwasyon mi nga agasawa. Kasla pa nagriknak ngamin kat narugitak a klase ti babae, iso akasla jak kabailan ti makidan na kani Marco. Mababainak kadagiti na ikamangak, iso akinay kayat konti pinmanaw iti balayda. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa, kan nang yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Ana. Ken ka pagayam, Ana. Among pagayam ko, awan mo ti makitak aparikot iti asawam, nang runa kadagiti na ikamangam. Sigun dito'y surat mo, nasisingpet ken man nakaawat damet. Di ka kumamasaksak-tanwan, angam panagkunakat sika ti ayan ti parikot. Inawat ken inkalay sana ka ni Marco, ket panagkunak di na aramidan ti kasta no saan naka nga ay-ayaten. Apay, di ka kadi makontento iti biyag nga ititet ti pamilya na ken ka? Nagpintas ti biyag yo. Agasam man ta maipaay amin akasapulan yo. Man-mano ti kasta pagayam ko. Ti kasayaatan nga aramidam ita, makimisa ka. Kasaritam ti Diyos. Ibagam amin kenkwana dagiti marikriknam. Agpakawan ka kenkwana iti kasta ket malag-anan ti riknam. Saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Agbalbaliw kan ket subliam ti asawam ken ti anak mo. Alakastan pagayam, Ana, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalapas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita kat naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Afara, manipod probinsya ti Isabela.
Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas pammabungad makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak nga ilingad na kumamet itinagan afara. Tinak ibingla ita kat saan a maipapan ken ayat, no di kat maipapan itinagbalin apadas ti pamilyak gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innem kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kani ading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua alalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtaged. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, eksamin inton umay alawas. No saan kami kano ang makabayad aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Orasyak nanang, masapul ngagbayad akong ititis paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay kwa. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaklan met asadot. Day talamang mangan kan agil-ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mat. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo ti sadot na. Ad-ado ti panagil-ilad na, ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan, nanang. Nagagutak. Mapanak to pagig extra ija karwasan no kas dyan nga awan klase mi. Uray siyak met nanang. Nagagutak met at tumultulong kada kayo ama panaglablaba kinaglakla ko. Ala, bye-bye yun di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayagdanag. Tasya kun ti mangipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutkan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok ngagpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y katmanin isa ang tayo inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya ko matnamnamaan. Anya ti kayat mo nga ramida kaya? Sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbeng nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya aklase ka nga ama kan asawa. Bisinemet ti pamilyam. Ay, makauma ti kastoy abiyag. Orasyak, nauma akmeten. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong mauma ak, panawan kayo talaga. Anya? Tasi ka pa'y tinakarit amang ibagay ti kasta? Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamot kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw, pay. Umayak ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na, Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matlaadagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mo't nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murangyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem kasjay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan na. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwarta kasinsin. Saan ka mat siguro atulang kasinsin? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. No anya kasinsin?
Paporsyento kasta ka di? Uwan 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Numarigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga minsi may nar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah ni Jordan, sa dino ti ayanda. Ay napanda nag-eskwela Adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbaglaang nga igatang yu iti sidaan nyo. Ay naagyaman ako na anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadalan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwa na. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang, ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi ka imanugot iti kayat na. Ay na, kitnodanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatad dapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimangpot ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwa na nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Nasipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsapol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat inom iti arak tar aramidam. Talaga ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka. Ngamin, mapaiswan ka. Awan pa'y ko na mat atulungan nak. Kit-kitaam lang arudan amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko. Apay ngang sipat ka ngay. Katpudno mati magbagak. Anay ko. Tingimat ko. Anay ko. Nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba yan? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Mel. Ay, ano? Ustan. May pang-orday tayo. Gumawalis. Pumanaw ka dito'y balay. Di ka nagpakpakita pa iti oray ka naman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisinak una yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kasla pa'y maulawan iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Mabit lang takitaak no, dapay nabati nga ina po iti kaldero. Sige, Manang. Dapay ina po'y ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dag. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang adnantun asumangpot ni nanang. Kat ada ihawid na amasida.
Sige manang, okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talaga. Ala, mangan ka nga rudan, ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagngato matlat ta ti guri-guri yun, nanang. Anya nga ti aramidag. Di ka agdanag, anak ko. Patsik ang maikat matlaang da ito eh. Apaman asumamay ti agas nga empat umarmo kanya. Tinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pambabae ti guri-guri yun, nanang. Sige man nga rod, anak ko. Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo, nanang. Ang mga no napanmanan ija karwasyan ni Tata Pido. Pasensya kayo noon. Talagang amin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan ngamin atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Un manang? Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayang daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti morangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading. Sumipngitan. Anyang iti pangrabyon tayo manang. Naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon, ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga nokarkaro nga agsakit ni nanang. Gapo iti stress na kanitatang. Unay na ya tibiyag. La, husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Anya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. Matlagayam. Ay kat mangan ka nga rudan Agkakaimas amakan ti anda dito eh. Namakas na jakmat makapangan. Pampanunotag ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman aklaangan. Ay unay kalakit din nga ubing aya. Mala. Balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaiso, Auntie Rina? Wen, malala. Balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiit, tamapan ko alaan ti tangdan mo ang naglabawan. Sige, Auntie. Kat agyaman ak unay. Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapak ang makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang matiag lutluto. Ni, nagsapa kayo matan na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag ako. Nalaing namin dagiti doktor ka nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan.
Kitagyamanakan ka, anak ko. No awan kayo kin ni Jordan ang nangaywan kanya. Kabayatan ti pa nagsakit ko. Jakla amun no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga ar-aramidan mi mat nga rod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan, nanang? Ang mga numabagnat kayo. Narigatan. Agin na kayo kumapay. Itikas na, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabaal ako no saan tagtrabaho, anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasim mangpat kayon, anak ko. Nanang. Apa yan? Apay ngagsangsangit kamot kan Jordan. Ay, inuyaw kan kinat-katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya? Nga mapay. Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abu kayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo nga igatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka ka-eskwela, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot ken artet. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y tibado. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang. Katawaan damot ti but-but a uniform ko. Punas kano day jay sana uniform. Ala, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit di tag-eskwela. Itikas na, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Itikas ta, makaturpusak. Jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw. Kinang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat, nana. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Wan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinan nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw, panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin, di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapaapyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Juan, umay ka iho. Sobra ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na, ken naragat nga eskwela. Iti kasta, sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amom ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship. Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, kaya dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas iskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wen, sir. Katagyaman ak unay. Dakil atulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Nadikat agraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko.
Adto ititangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad day ta libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam mauray no kasta, kayat ko nga inal daw kalata nga umay aglinis dito'y balay, wan? Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati matkit din ni Dexter. Isunto ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan ba't kit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Sikalatan ti makaamo amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtalinaed ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Wan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, Nanang? Adda ngamin ibagbaga na ang mabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, Nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, Nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, Nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, Nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apaman na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow, adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayong gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod aading ko. Aywan gayam, ni Nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Betan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak, Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako. Nagdaldalanan tayo ko naman, Nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagiti abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nawan kayo. Amangan no sa anak mata nakaturpos. Husto daytan Manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko ay. Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputa saan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, Ading!
Thank you, Manang. Kablaawan ka, iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyam anak nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yung tibungan na iti banog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kani Manang Farah. Jordan, anak ko. Huston, Jordan. Kita mo, agsangit manan ni Nanang. Ha? Di kayag danag. Talwan ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun ako mati marikrek na kita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ila mamati. Nga addan anak ko ang maestra kansiman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit ken panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaed mi ti agadal. Kasi ti Apo nakaturpos kami met ken ni Jordan. Iti agdama ket addaak ditoy ballasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon met ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanan a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberberok para kinkwana. Maikkan mi metten daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na metten amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti Apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngam panagkunak kat umanay met siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Diyos basta aggagat ka. Di ka maupupay, ipasnak yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpadyo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ang makapa-inspire toy pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti Apo. Italek tayo amin kenkwana, ngamin isulaeng ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti Apo. Alakastan pagayam Farah, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.